السلام عليكم. بونجور تو الموند. الوغ اليوم كنت غنصاوب واحد الوجبه خفيفه ظريفه وقلت لي مالا نتقاسمها معكم. جو فولي en fait préparer un repas rapide, léger, enfin pas léger vraiment. Je voulais préparer un repas rapide et bon, et je me suis dit pourquoi pas je le partagerai avec vous. Alors اليوم غنصاوبوا ما يسمى بالhachis parmentier. Alors aujourd'hui, je vais préparer ce qu'on appelle le hachis parmentier. الاشي بارمونتي كيدير بحوايج اخرين او لا في حويجات مغايرين على دابا. انا غنديرو بالمكونات اللي غنقول لكم دابا. هادو المكونات الاساسيه غنقولهم لكم، من بعد نهضروا على المكونات الجانبيه. Donc en fait, pour mon hachis parmentier aujourd'hui, je vais avoir besoin de pommes de terre. Ici, j'ai 1 kg de pommes de terre. J'ai un demi-kilo d'épinards, un demi-kilo de poulet coupé en petits dés ou en petites lamelles, un oignon ciselé. Ensuite, je vais vous dire également de quoi on a besoin. بالنسبه للعناصر الاساسيه اللي كيكونوا هذا الاشي بارمونتي، عندنا البطاطا. هنا عندي كيلو د البطاطا، عندي نص كيلو ديال السبانخ، نص كيلو ديال الدجاج مقطع طريفات صغار، وواحد البصله مشلطه رقيقه. هادو هما المكونات الاساسيه. اول حاجه غنبدا بها، غندير البطاطا ديالي تسلق عاد، ونهضر لكم على المكونات الاخرى وعلى حوايج اخرين. دونك البطاطا ديالي غنديرها القشور ديالها من الاحسن تسلق، لان من بعد غادي نرجعها ك purée. Donc voilà, première des choses que je vais faire avant de vous parler des autres ingrédients, je vais mettre mes pommes de terre à cuire dans de l'eau. بالنسبه للمكونات الاخرى غنحتاجو ملحه، بزار و noix de muscade ou le gouza محكوكه. Donc on va avoir besoin pour les autres ingrédients de sel, poivre et noix de muscade. غنحتاجو شويه ديال chapelure, on va avoir besoin de chapelure également. غنحتاجو الفرomage او الجبن المبشور، الكونتيتي اللي بغيتو من 100 غرام حتى ل 300 غرام. Donc on va avoir besoin de fromage râpé, fromage spécial gratin ou autre. يعني تقدروا تستعملوا شي جبن اللي يكون خاص بالكراتا او لا اي جبن واحد اخر، الموتزاريلا او لا شيدار او لا اللي عجبكم. Donc pour le fromage râpé, on va avoir besoin entre 100 g et 300 g selon vos goûts, selon vos préférences. On va avoir besoin de beurre. Le beurre, on va l'avoir besoin pour la purée et pour en fait beurrer notre moule. غنحتاجو الزبده اللي غادي نحتاجو شويه منها البوري ديال البطاطا ديالنا، وغنحتاجو واحد الطريف باش ندهنو به المول ديالنا. On va avoir besoin également de crème, de préférence crème de cuisson qu'on va utiliser pour les épinards et un tout petit peu pour notre purée si vous voulez l'ajouter. وغنحتاجو كريمه من الاحسن، كريمه الطبخ، لان غنحتاجو شويه منها السبانخ فاش نطيبوهم، وغنحتاجو شويه نزيدوه في البوري ديال البطاطا عندنا. وغنحتاجو واحد الثومه صغيره، on va avoir besoin d'une goustaille et d'un œuf، واحد البيضه صغيره. دونك اول حاجه غناخذ واحد المقله، va prendre une poêle، غنديروا فيها شويه ديال الزيت، va mettre un peu d'huile، واحد 2 معالق تقريبا، 2 cuillères à soupe d'huile. Et on va y mettre l'oignon. غنديروا فيها البصله ديالنا، غنشحروا. On va le faire revenir jusqu'à ce qu'il soit translucide. غادي نشحروه من بعد نزيدوا له الدجاج. Donc on va le faire revenir un petit peu avant d'ajouter notre poulet. Alors pour le hachis parmentier, à la base il est fait avec de la viande hachée. هاد الوصفه ديال اليوم، هاد الكراتان او الاشي بارمونتي، في الاصل ديالو كيدار بالكفته. Et tout au début en fait il était fait avec les restes de pot-au-feu, avec une pomme de terre réduite en purée avec juste de l'eau. وفي الاصل في الاول هاد الوصفه كانت كدار بالبطاطا اللي كنطحنوها غير بالماء ديالها، كنرجعوها بوري غير بالماء ديالها، ما كنزيدولهاش اضافات ما عدا الملح والبزار. وكنديروا معاها يعني ما تبقى لنا، مثلا بقاونا طريفه ديال الدجاج او طريفه ديال اللحم او كنطحنوهم وكنزيدوهم مع هاد البوري ديال البطاطا ونديروا بها واحد الوجبه. Donc en fait, on prenait les restes de pot-au-feu
qu'on a mangé la veille ou avant. Et on les réduisait, en fait, on les hachait. D'où le nom de hachis. On les hachait et on les accompagnait avec cette purée de pommes de terre à l'eau uniquement. هذا هو الاصل ديالها، ولكن دابا ولات واحد الوجبه اللي غاسترونوميك، وكاين فيها بزاف ديال التجديد، وكاين فيها بزاف ديال المواد اللي تزادوا عليها، وبزاف ديال العناصر اللي نقدروا نزيدوهم، والاضافات اللي نضيفوهم او نعوضوا حاجه بحاجه. ولات دابا حتى في المطاعم الكبرى كتحط بشكل راقي، يعني شي حاجه وحده اخرى، كل واحد كيفاش كيتخيلها، كل واحد كيفاش كيديرها. انا اليوم درتها بالدجاج. alors moi aujourd'hui j'ai choisi de la faire avec du poulet et des épinards. اللي تشحرات البصله، دونك لونيون كيف كتلاحظوا البصله ديالي تشحرات. alors comme vous l'avez remarqué, l'oignon il est redevenu translucide. Je vais ajouter mon poulet coupé en petits dés ou en petites lamelles. غادي نضيف الدجاج مقطع طريفات صغار او شرائح رقيقه. وغادي نشحرو حتى هو مع البسله. جو فيه غوفينيغ افيك لونيون. على فكره كما قلت لكم هاد الوصفه في الاصل راه كدار يعني اي حاجه شاطت لكم ديال الدجاج ولا اللحم اللي تقدروا تطحنوها وتستعملوها. يعني مثلا راه الدجاج بعض المرات الا شاط نكونوا درنا شي كميه كثيره الدجاج، مثلا حمرناه ولا تيشات، راه هذاك اللي تيشات كنقادوه كنقطعوا طريفات صغار ونستعملوه، ما نحتاجوش داك الساعات اننا نطيبوه. غادي نخلي الدجاج ديالي يتشحر بشويه. الدجاج ديالي انا غندير فيه مليحه وبزار، وغادي نزيد فيه واحد نص كاس ديال البويون. الا كان عندكم بويون ديال الخضره اولا ديال الدجاج، هذا كيبقى اختياري، غير حيت انا دايره غير طريفات ديال السطر باش يجيني ما يجينيش ناشف شاحت. دونك فوالا جو في saler poivrer mon poulet. Je vais ajouter également un demi-verre, enfin un demi-verre à peu près 75 ml, disons 75 ml de bouillon. Vous pouvez ajouter du bouillon de poulet, du bouillon de légumes, au choix. Vous pouvez, quand vous pouvez, vous en passer. C'est juste parce que j'ai fait juste des morceaux de blanc de poulet et je veux que ça soit plus onctueux. Ça fait وغادي نخليهم يطيبوا واحد شي شويه على خاطرهم. Je vais les laisser cuire encore un peu. بالنسبه للسبانخ، alors pour les épinards, je vais mettre un peu de beurre. غادي ندير شويه ديال الزبده، غندير الثومه، الضريس ديال الثومه اللي عندي. je vais mettre l'ail. Et je vais faire revenir mes épinards également. وغادي ندوز لي زيبينار اولا السبانخ ديالي حتى نشف منهم شي شويه الماء، عاد نزيدهم الكريمه. Donc après que l'eau s'évapore, ensuite je vais ajouter la crème. Je vais les laisser réduire un petit peu. غادي نخليهم واحد شي شويه. منين شفات ليا نشفوا لي زيبينار اولا السبانخ من الماء. Donc les épinards sont réduits. Je vais ajouter du poivre. غادي نضيف شويه ديال البزار، du sel, un peu de sel, et un peu de crème وشويه ديال الكريمه، قياس تقريبا ديال واحد 3 المعالق كبار او حتى او 4. Donc je vais ajouter l'équivalent de 4 cuillères à soupe de crème. De toute façon, si
Si vous en voulez plus onctueux, vous pouvez ajouter. إلا بغيتو ديروها أكثر يعني تزيدوا فيها كريمة تقدروا تزيدوا واحد المعلقة ولا جوج أخرين. Voilà, je vais laisser quelques secondes et je vais éteindre le feu. غنخليها غير واحد دقيقة كاع ونطفي عليها. البطاطا ديالي تسلقات، donc mes pommes de terre sont cuites. Je vais la rajouter du beurre à raison de une cuillère à soupe ou 2 cuillères à soupe de beurre. Je crois une cuillère à soupe, 2. On va faire 2 cuillères à soupe. غنضيف لهم 2 معلقات كبار ديال الزبده. غادي ندير لهم مليحه وبزار. Je vais saler et poivrer. Voilà. Je vais réduire en purée un peu d'abord. Voilà. غادي نطحنهم شي شويه بحال هكا وغادي نضيف لهم واحد البيضه. جو اجوتي ان نوف. زدت البيضه وغادي نزيد شويه ديال الكريمه اولا شويه ديال الحليب اللي بغيتو. دونك جو اجوتي ان بو دو كريم ou un peu de lait ce que vous voulez en fait ou un peu d'eau de cuisson. تقدروا تزيدوا ايضا شويه ديال الماء ديال طابت فيه البطاطا ونعاود نخلط مزيان اي جو ريميلونج. باش يتجانسوا جميع العناصر. تقدروا تزيدوا فيها الفرomage غير انا غادي نديرو في الطبقات دونك ما غاديش نزيدوه هنايا. دونك vous pouvez ajouter du fromage si vous voulez. Moi je vais pas l'ajouter parce que je vais en mettre entre les différentes couches. Voilà. Ça fait. هاهي وجدات. Donc elle est prête. Alors j'ai juste omis de dire que j'ai ajouté aussi de la noix de muscade dans ma pomme de terre. نسيت ما قلتلكمش بلي راني زدت شويه د الكوزه مطحونه في البطاطا ديالي. العناصر ديالي كامله راه موجوده. الدجاج ديالي مع البصيله طايب، السبانخ حتى هي والبيوري ديال البطاطا حتى هي واجده. Donc voilà, tous les composants de mon plat d'aujourd'hui sont prêts. La purée de pommes de terre, les épinards à la crème et mon poulet aux oignons. غناخد دابا البلا ديال الكراتان ديالي غنحاول ندهنو واحد الدهنه خفيفه. جو بروندر بالزبده بطبيعه الحال. جو بروندر mon plat gratin. Je vais l'induire de beurre. Voilà. J'oublie pas les côtés bien sûr. Voilà. C'est tout. غادي ندير الطبقه اللي لتحت. غادي ندير الطبقه ديال السبانخ. Donc tout en bas, je vais mettre mes épinards. Bien sûr, si vous voulez encore un gratin plus, je dirais, si vous voulez, vous pouvez mettre une petite couche de pommes de terre tout en bas avant de mettre les épinards. Donc il est بغيتو تقدروا ديروا واحد الطبقه ديال البطاطا صغيره من التحت قبل ما ديروا السبانخ. غير هي خصكم غتزيدوا القياس ديال البطاطا، ما غاديش تكتفاو بكيلو. Donc dans ce cas, il faudra y penser et ajouter par rapport à la quantité. Et de toute façon, ça dépendra aussi de votre plat à gratin. Pardon. بطبيعة الحال غتبقى حتى قضية ديال البلا ديالكم قداش هو، واش كبير واش صغير واش. انا كيف كتلاحظوا هنا راه عندي البلا شويش كبير. دونك كنحاول عندي البلا هنايا شويه كبير. دونك غادي نحاول نستف لي زيبينار. غندير فوق منهم واحد شويه ديال الجبن مبشور. Donc je vais parsemer d'un peu de fromage râpé. Enfin vous pouvez utiliser un mix. يعني الا خلطوا بزاف الانواع ديال الاجبان تيجي لذيذ ايضا. Ce que j'ai fait ici. Donc un mix
دو فرomage. غادي ندير الدجاج ديالي مع البصيله. غنحاول باش يعني نطاليه باش ما يجيش غير في بلاصه وحده. دونك فوالا جو في mettre par-dessus mon poulet. تقدروا تطحنوه كيف ما قلت لكم بالكفته، كيجي حتى هو رائع بالكفته ديال البقر. Donc bien sûr vous pouvez hacher votre poulet. Moi je préfère le mettre comme ça. Et bien sûr, comme je vous l'ai dit au départ, la recette initiale c'est avec du haché de bœuf. C'est encore très très bon. ولو تقدروا تستغناو حتى على السبانخ، تقدروا ديروه غير بالكفته وبالبطاطا. غير تحاولوا ديروا مثلا جوج ديال طبقات ديال البطاطا، وحده من التحت وفي الوسط، في الوسط ديروا الكفته ديالكم، ومن الفوق ديروا بطاطا. Donc vous pouvez également vous passer des épinards si vous voulez bien sûr, et mettre uniquement une couche de pommes de terre à la base, du haché de bœuf ou au milieu, ou du poulet, et au-dessus la dernière couche de pommes de terre bien sûr. Voilà. غادي ندير مازال شويه د الفرomage. Je vais encore mettre un peu de fromage. شويه د الجبن فوق. وفي الاخير غندير البطاطا ديالي. دونك tout au-dessus je vais mettre ma pomme de terre, enfin ma purée de pomme de terre. غادي نحاول نحطها غير بشويه باش نقدر نسرحها. Donc je vais étaler tout au-dessus ma pomme de terre ou ma purée de pomme de terre. Je vais le faire délicatement pour essayer de l'étaler pour avoir une couche uniforme. Voilà. Je l'étale juste avec une cuillère ou une spatule. غادي نحاول نسرحها فقط بملعقه اولا بسباتول. صافي ملي نقاد المول ديالي نحاول غير نقيه شي شويه. Je vais le nettoyer juste un peu parce que dans tous les cas ça va être le moule dans lequel je vais présenter mon. يعني ضروري تنقى وتقادوه لان راه هو المول اللي غتحطوه فيه اصلا. Je vais parsemer de chapelure. غادي نرشهم الفوق بالشابلور وندخلوا الفران على نار متوسطه اولا غير فقط تحت من الكري واحد 20 دقيقه اولا على حسب الفرن ديالكم. Donc je vais faire rentrer au four à 180 pendant une vingtaine de minutes. Tout est cuit, c'est juste pour qu'il garde sa chaleur et pour que ça se gratine tout au-dessus. Donc كندير انايا الشابلور وغادي نزيد طريفات ديال الزبده من الفوق. Je vais ajouter également des petites noisettes de beurre tout au-dessus. Voilà. Avant bien sûr de le mettre غادي نرميهم غير هكا عشوائيا. Je vais parsemer juste comme ça aléatoirement. Voilà. وغندخلو الفران et je vais le mettre au four. وهذا هو الشكل النهائي ديال البلا ديالي ديال اليوم الاشي بارمونتي. نتمنى ان الوصفه نالت الاعجاب ديالكم وصدقوني وصفه لذيذه تستاهل التجربه. ما تنساونيش بلايكاتكم تعاليقكم مبقى لي نقول لكم تبقاو على خير. Voilà, c'est mon hachis parmentier d'aujourd'hui. J'espère que la recette vous a plu. J'espère aussi que vous n'allez pas hésiter à la tester. Vraiment, c'est une recette délicieuse, rapide aussi à faire.
N'hésitez pas à me laisser des likes, des commentaires. D'ici là, je vous dis à très bientôt.